Sesi 1 Senggal kelas 12 MIPA 5. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan materi tentang peluang kejadian majemuk. Nah, pada materi peluang kejadian majemuk ada 4 yang akan kita bahas. Yang pertama, peluang gabungan dua kejadian. Yang kedua, peluang kejadian saling lepas. Yang ketiga, peluang kejadian saling bebas. Dan yang keempat, yaitu peluang kejadian bersyarat. Peluang gabungan dua kejadian. Dari teori himpunan, diketahui bahwa gabungan anggota himpunan A dan B disimbolkan dengan A gabungan B, sehingga dapat dirumuskan NA gabungan B sama dengan NA ditambah NB dikurang NA irisan B. Untuk menentukan rumus peluang gabungan dua kejadian, maka digunakan peluang A gabungan B sama dengan peluang A ditambah peluang B dikurang peluang A irisan B. Nah, untuk contoh soalnya, jika terdapat sebuah dadu dengan 6 sisi dan dilempar hanya sekali, berapakah peluang kejadian muncul angka genap dan angka prima? Diketahui ruang sampel S sama dengan 1, 2, 3, 4, 5, dan 6, sehingga NS sama dengan 6. Misal A adalah kejadian muncul angka dadu genap, maka A sama dengan 2, 4, 6. B adalah kejadian muncul angka dadu prima, maka B sama dengan 2, 3, 5. Dan A irisan B sama dengan 2. Untuk menentukan peluang A, peluang B, dan peluang A irisan B, maka peluang A sama dengan NA per NS sama dengan 3/6. Untuk peluang B sama dengan NB per NS sama dengan 3/6. Untuk peluang A irisan B sama dengan peluang A irisan B per NS sama dengan 1/6. Sehingga peluang gabungannya adalah peluang A gabungan B sama dengan peluang A ditambah peluang B dikurang peluang A irisan B. Maka peluang A gabungan B sama dengan 3/6 ditambah 3/6 dikurang 1/6 sama dengan 5/6. Peluang kejadian saling lepas. Kejadian saling lepas pada kejadian A atau kejadian B terjadi jika irisan kedua bilangan tersebut adalah himpunan kosong. Jika diketahui kejadian saling lepas pada sampel S adalah kejadian A atau kejadian B, maka rumus yang digunakan adalah peluang kejadian A atau kejadian B sama dengan peluang A ditambah peluang B. Contoh soalnya, misalnya dalam sebuah kantong terdapat 10 kartu dengan nomor yang berurutan, kemudian satu kartu diambil secara acak. Jika A adalah kejadian kartu terambil nomor genap dan B adalah kejadian kartu terambil nomor ganjil, berapakah peluang kejadian A atau B? Diketahui sampel S sama dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, maka NS sama dengan 10. Untuk kejadian A sama dengan 2, 4, 6, 8, 10, maka NA sama dengan 5. Peluang kejadian A sama dengan NA per NS sama dengan 5/10. Untuk kejadian B sama dengan 1, 3, 5, 7, 9, maka NB sama dengan 5. Peluang B sama dengan NB per NS sama dengan 3/10. Maka peluang kejadian A atau kejadian B adalah peluang A atau kejadian B sama dengan peluang A ditambah peluang B sama dengan 5/10 ditambah 3/10 sama dengan 8/10 sama dengan 4/5. Peluang kejadian saling bebas. Kejadian saling bebas terjadi jika kejadian A tidak dipengaruhi oleh kejadian B, begitu pula sebaliknya. Jadi, jika terdapat kejadian saling bebas pada sampel S, maka peluang kejadian A dan B dapat dirumuskan
peluang A dan B sama dengan peluang A dikali peluang B. Contoh soalnya, misalnya jika terdapat dua buah dadu dengan 6 sisi dan dilemparkan sekali secara bersamaan, jika A adalah kejadian muncul dadu pertama adalah angka 3 dan B adalah kejadian muncul dadu kedua adalah angka 5, apakah dua kejadian tersebut bisa dinamakan dengan kejadian saling bebas? Diketahui masing-masing anggota himpunan A dan B, A sama dengan 3,1, 3,2, 3,3, 3,4, 3,5, 3,6. Maka NA sama dengan 6. B sama dengan 5,1, 5,2, 5,3, 5,4, 5,5, 5,6. Maka NB sama dengan 6. Karena ada dua dadu yang dilempar bersamaan, maka NS sama dengan 36. Peluang masing-masing himpunan adalah peluang A sama dengan NA per NS sama dengan 6/36 sama dengan 1/6. Peluang B sama dengan NB per NS sama dengan 6/36 sama dengan 1/6. Peluang A dan B sama dengan NA dan B per NS sama dengan 1/36. Untuk mengecek kejadian saling bebas, maka peluang A dan B sama dengan peluang A dikali peluang B sama dengan 1/6 dikali 1/6 sama dengan 1/36. Peluang kejadian bersyarat. Peluang kejadian bersyarat adalah peluang suatu kejadian terjadi yang dipengaruhi kejadian atau syarat lain. Peluang bersyarat B bila A diketahui dinyatakan dengan peluang kejadian B dengan syarat kejadian A ditentukan oleh peluang kejadian B dengan syarat A sama dengan peluang A irisan B per peluang A, asalkan peluang A lebih besar dari 0. Contoh soalnya, seorang siswa memiliki peluang lulus ujian matematika adalah 0,6. Jika ia setelah lulus ujian matematika, maka peluang lulus ujian komputer adalah 0,8. Peluang siswa tersebut lulus ujian matematika dan komputer adalah, misalkan peluang M menyatakan peluang lulus ujian matematika dan peluang kejadian K dengan syarat M menyatakan peluang lulus ujian komputer setelah lulus matematika. Dengan demikian diperoleh hasil berikut. Peluang M sama dengan 0,6. Peluang kejadian K dengan syarat M sama dengan 0,8. Peluang M irisan K sama dengan peluang M dikali peluang K dengan syarat M sama dengan 0,6 dikali 0,8 sama dengan 0,48. Sekian pembahasan tentang peluang kejadian majemuk. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.